Hvað er þessi langt í dagur? Tvær mínútur. Ok. Hvað veit ég að ég skeri það? Þetta er svona verstaði sem við höfum. Við erum núna í þriggja vegna áfanga sem að ég er í rauninni tvískiptur. Við erum að búa til mótor, bara bensínmótor og hins vegar bát sem er með bara svona árakerfi. Eins og ég segi, þetta er aðstæðan, hún er nokkuð góð. Hérna eru rennibekkir og fræsvélar, standborar, bæði manúal og automatíkst. Hérna inni er suðuherbyggi, það er nokkuð gott. Það er rauninni allt til alls. Fínt að hafa þetta svona til liða, sko. Eins og þú sér kannski hér, hérna er rennibekkurinn. Hérna er hægt að gera, sko, símanlingslaga hluti, mjög nákvæm. Hér er allt upp að brota millimetri, sko. Þetta er frábæra aðstæða, mjög góð. Náttúrulega öll verkfæri til. Kísli. Þetta er hersöfingin. Já, algjörlega. Algjörlega, sko. Já. Kaupum allt sem við þurfum og nefnundur stýra því líka hvað er keist. Það er stund hluta þetta. Það er eiginlega best að fá bara beiðinni og láta Kísli ekki vita hvað það kostar, sko. Svo er hérna svona, já, ágætis vinnu aðstæða, borðpláss og suðuborð og fleira. Svo erum við hennar hérna, einhvern sko komum við að sé plasmaskurðavél. Þetta er bara plasmaskeri sem getur bara skorið nánast hvað sem er. Þetta var í rauninni verkefni í fyrra sem við erum að laga. Það gekk ekki alveg upp. Það er tveir mótorar. Hvar er boxerinn? Má ég skoða boxerinn eða? Það er bara að vera að smíða. Nei, ég geta ekki. Þetta var allt smíðað hér, sko. Þannig að við erum bara að leggja loka hönd á þetta og hún virkar, sko. Hluta verkefninu var að gera árabát sem gengur fyrir þessu mótor. Mótorinn náttúrulega snýst á brjálæðum snúning, þannig að það þarf að gíra allt niður. Það er hluta verkefninu. Þannig að sjá þetta hérna. Og þú veist, mótorinn tengist hérna í, svo er niðurgýrin á þessu. Þannig að þetta snýst á alveg brjálæðum hraða. En árarnar eru miklu minni hraða, sko. Það kík yfir á okkar. Þetta er svona ekki eins flott og hins, samt. En hún virkar og það er það sem skiptir máli. Ég get svo sem voða lítið sýnt ykkur, sko, akkurat núna. Við erum náttúrulega ekki með bensín tengt eða neitt. En þetta er líka allt smíða hér, sko. Svo bara bensín hérna inn og ég er í mjög góðum höndum, sko. Og þú veist, maður eiginlega nennir ekkert að fara heim, maður er bara alltaf hérna, sko. Maður er bara til tíu hverju kvöldi þessa dagana, sko. Þetta er gaman, sko.